los aviones están, Estamos en guerra. Así me despertaron de dormir los aviones. Así que iba a preparar el antimisil. No me asustan los aviones. Hasta helicóptero, ¿qué carajo pasa, che? Se arma una guerra, muchacho. Hay que prepararse. Ya si no hubiese sido un falopero iba a ser militar. Cuando era chico, me acuerdo. Nada me asusta. El único que me asusta es Dios.